मिया थांनाय साल मंगलाल करबं ते सन्दा लक्ष्मी करबं मंगै खरक नै ताखुक बखुक borok khumulung degree college ni student borok rungno kotora eba college phai tonglai phuru asomsa lahar pati mongo asomsa borno malkhong thutai rifai mongolal korbong takhukni langma chokha tei tabuk sonda lakshmi korbong bongke blaikino sagotu humanjak botabuk jibi saknai noko kolaijak bono tini thangai naikha em suhel debroma rajesh tirpura MDC Ganesh Debroma kosong lokorok norok boje kisamisa chubana muchungnai rok chuba badi korbang bosongo tabung no puila college pore tongnai khorokni student hinibo sung koktuma saimankha tini khoroksa mongolal korbang o takhuk biningke langma choi thangkha phaide sung borno jotono khairok layana kisamisa chuba layana ei korbong ni bank account number jak tongo je chubana muchungnai rok kisamisa chuba kanke nongni chuba mung theyase borok pogui thanglak nongni chuba mungo o bokhuksuk sonda lakshmi korbang bo hamai bachai manana asar lorok kini o bukhujung no naina thaitani bo tawsu jara bini condition bo bahai rok pulena hambai sini daily koktun sini press media rokno sengtini ora sini mia Komolong degree college pori tongnai sini bukhukjak sonda lakshmi korbong buni sak belai kha mi bono nainani bagai ani logi phaikya sini em thung rung bedek ni adong te yoro sini a hamkrai bedek ni em borok mi miloi sing wan chuk laikya ang already abo tini ni jaga gotna na sana ni jaga ang already miya ni jaga gotna khanawoi horang kono motai bongno jarari mare ang horok kono jaga thangmalia tini phungai khina ang bongno thangai je theinai sini komla korbong bonang thangai ai khengkhane thangai ani je kha tongmane ani je banchak ang abono naikha bini theitani bono je kastok khaya sini sakang heke bono sogya sini sakang aro bo thangai ang nayei boni belai ke khamjak arabo belai ke mane abatam chini bekha belai ke mukti klaijak bufa leng lengai khakala bu hani leng lengai klaijak aba haikina boni je samung ni bagai sing onek kisu kok salai je manchak bono chung suba suba khlaileka pheba bini pore bang bono subana ni bagai arani phaire direct phaiei belbere ar develop ni video Baba Himalaya bini samu khaitini jasam mes khaibene sang subala nyane bagai jang arabo kok salaka o sate sate sang tabuk edisi hapang ngai sinaro je onaro chini em chong tongai sang arabo nuk phike je chini bukhuk sanda lakshmi korbong bini serious mane bini je obostha blai ke abo mokol ni muk pisara tai munchu o chang sanani motani troi tauni bagai ke serious bo जों नायफैगा एकमात्र संसाराव बरफनि हांसि साइमान दं बेलायखि कठिन बिनि लांमा ताबुक जे ब थैनानि पानजा लरि लाई दं अबने बागै बनम थांनानि सुबनानि बागै जों जत्त मानसाक साइटुइ दं एडिसि हाबांनै बाहायखि बिसोर जरा हेल्प खैमानाय जों अरा जास्ट आं नलेज बरखासिनि जे सिनि ट्राइबल वेलफेयर एडिसि हामखनि जागा गतंनाय डिपार्टमेन्ट दंनाय बरबाय कक सालायजाक Bani bagai ceng already bonu jatuh dokumen nangkuk mana, abro ceng telangai thangka, abo telang bayai, di sini hapang naik dong, sinora em ceng dong, boro jatuh ceng jono baksa, kha baksa thanca ke ceng abro ceng cubalan bagai cai terbaik dong, siapa ani, anggo bonu konyomu cenggo, sudo ceng simia, jara otir pra haste ni tir pra sarap, kha genang, maya genang, borokaham, khakaham, tongnai rakno bang pagogo. Belai kini angkuk mana ya jaga wa jarawa, sung tini kena tini already 3 botol thui rekha. Pia bawa apa sabisi anya kena, tai 9 botol thui nang nai. Bini thui nang mana engkau U positif, o blood group no, kia bawa jadi kakaham tong kangkai. Bono donan bagai bang tini ni nong ni o channel ni bising tiang kobok nai. Kakaham kakupur jadi tong kangkai, omah hai borak no. Belai kini nang wa sung o dopo subalanya ni. Obon bagai ang kojo mai ganang khaka hamboro kisa suba jadi je mansak ber help dengan bagai ang koye
hai jotno na hambai khak hamya pare hai borok no jotno chung sini khak hambai chung subai mangkha bini langma o sungchar chung sama korbong bongsoni tabuk se first step ar jago bini je village singkai sampa village bormura sampa village ni korbong paron borok totally aro 35 family si tongjo aboni bagai bongni khub komorna ni dijo thang tomone abno mo thangni arna hai hai ke bongni kaisa korbongni je chongjak tongmo nokra aborok